kami sa bajalan surang nampaknyo malam kini, sapanjang lagu iko manampang DJ-nya. Ulang-ulang baliak pantun. Kaliang sabanta ko, tapi walaupun kaliang manih yo, manih sih. Ulang dari mulo, elok dari pangka, sabab kalau gitu, dikilin dek tapi kain, kain panjang raginyo balang. Dialiah bana pandangaran bakeh nan lain, maulang pantun adiak mangko ka sanang. Walaupun indak kunciah, simpang radio jadi juo. Pokoknyo urang Solok kecek Bang Anes. Lanjut. Iyo, dunsanak kami yang masih barado di rumah, nan baru tibo, selamat datang. Silakan marapek, samo kanal wujud kito, tanda tidak barubah, tak bargiping putiah. Kalau tagak di nan kalam, baa lah kami ka manyapo, kurang jaleh tampak dari siko. Lanjut, sampai ka mana, Pak DJ? Oh, selamat. Dari Bang Anis, tapanjang lagu nan iko, kateh lah nan ketek receh ko sanak gulai, nan bamuncuang pawe ko, yo. Walaupun muncuang pawe, tapi sabalik umpan dimakannyo. Cuma saketek pasan kabake Mak Icun, sungguahlah kanyang lah pasai tadi malam bagurau jo urang Taram, Mak Icun. Tibo di siko, labiah-labiah ka juo lah, Mak Icun. Darinyo Bang Zul, si Takuak Aia Putiah, mandanga pantun Sari nan sabanta ko, tasintak ati Bang, tasingguang ati nan paberang, sabab balah di bitu. Kalau tipak Bang Rizky ka dibaco, di siko dek ado ladiang panjang, mako rintang bamanuang sajo samalam kini, bak ibaraik urang lah mati raso. Mati raso tak ado Bang Zul, asa jan sampai mati urek sajo, yo. Lanjut. Saketek kito bari bacacah, sabanyak kito bari bauntuang. Ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah. Kito kandak saketek surang. Kito ambiak pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang. Kito angkek kato barikuik, di lagu iko pulo kito panjang, lagu iko pulo kito papacu. Kito naiakkan kandak dari nyo Mak Icun, sitangkuak aia putiah jo rombongan, ado Bang Zul, Bang Rizky, seiring jalan samalam kini. Jo lagu paragak baliau, Dendang Parintang kito lenongkan. Tolong sampaikan bana ka gunjainyo, tatompang salam lagu iko kabake nan basamo, nan lai hadir samalam kini, indak basibak mak jo basisiah, indak bainggu jo babateh. Ketek ndak disabuikkan namo, gadang ndak dibilangkan gala. Di ateh kartu, naiak nan di sabalah tukang saluang, Emilia tasabuik namo. Sabab balah itu, iko bana ka ganti rang singkarak. Disangko tadi pamenan Mak Icun, rupo karuduangnyo saroman Mak Icun. Naiak Emilia, bok Mak Icun ujuang pantun. Tapi kalau Emilia kateh, jan bamamak, kurang mesra jadinyo. Bauda Icun sayang, gitu. Iyo. Kalau bauda kan tambah agak mudo jo saketek gitu. Walaupun umua Mak Icun lah 15. 15 tabaliak tapi. Dendang Parintang kito lenongkan. Iyo basaba kandak nan lalu, miriangkan pulo sasudeko, lambek lego lai ka manang, samo basaba kito mananti. Bak ibaraik nan di kapincuran, mari dulu mintak kito dahulukan. Kasabaran mamak dunsanak harapan kami samalam kini. Kito pergi dulu, Dendang Parintang. Apak Mak Icun, tatagun kakak Mak Icun dek Emilia. Dak siko nyo agiah doh, di rumah beko keceknyo. Di rumah labiah kecek. Iyo, Emilia. Beko labiah. Kito pergi dulu Dendang Parintang, yo. Dendang Parintang. Diulanginya bilang budak pada. Tigo parampek mah. Sulu. Tigo parampek beko nyo. Dangdut ambek. Dangdut ambek. Jo aden jangguik. Remix bisa. Tapian manih. Nan Palembayan lah jauah bana, Nyik Kudun. Ambo, ambo. Uda Saril baa, Bang? Kata pucuak tibo di siko. Ndak ado nan kanduang awak di siko malam kini. Hah? Jan ka mintak lagu papanjang sajo, ndak ado. Assalamualaikum, bagai baru tibo, ndak pulang dulu. Hah? Toncang kali tadi sajo. Yo. Dari Bang Anis, papanjang lagu niko katehlah kalian sanang buleh, sabab bala bitu, kapalang basa rancak mandi bana, tangguang-tangguang ka di sorak di rami, urang lah bi tahu kasadonyo, kalau lampu alah padam, alah puduah kalian keceknyo. Lanjut. Hai, hai. Oh, sabanta. Jarinyo, Mak Icun satakuik aia putiah nan bakandak lagu. Ulang dari mulo, elo dari pangka, Amelia. Iyo, sabab malam itu, Amelia, iyo bana ibo ati Mak Icun. Lah nyato Mak Icun nan bakandak lagu, baa kok Bang Anis sayang nan ka dibaok ka dalam mimpi keceknyo. Tapi, bangsa ka pakai Emilia, sungguah pun dak tabaok kaset niko, indak banamo lagu Emilia, tapi garik-garik ajo lah badan saketek. Sabab malam itu, semangat Emilia, semangat Mak Icun malam kini keceknyo. Oh. Iyo, sabalun kateh Amelia, dari nyo urang gaek sarato pagaro sawang saruaso. Kalau buliah pintak jo pinto Da Icun, bari luri batanyo jawek sajujurnyo. Kalau tipak nan di sabalah tukang oyak nan rambuik panjang tagirai ko, satano kok merah rambuiknyo, baa gaginyo ko Mak Icun, lai mirip pulo jo urang garam, kecek. Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Baa Da Icun, kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Ndak amuah jo galak-galak mani sajo doh, Mak Icun. Ah, tu ah. Oh. Dari nyo Mak Icun, kalau tantang itu nyo batanyokan urang gaek pagaro sawang, kato bajawek gayuang basambuik. Walaupun baa bana kadimerahan rambuik dari sabalah tukang oyak ko, alun ka mirip jo urang taram. Tapi kalau mandekati, hampir keceknyo. Ha, tu ah. Lanjut. Dari nyo Mak Icun sitakuak aia putiah, kalau siko agak gek malam kini, naiaklah, oh, tata janeta taram ko sanak gulai. Sabab malah itu, antah talingo nan salah ko atau iyo bana samalam kini. Ah, saroman bana, kukuaknyo nan iko jo urang taram urang gaek keceknyo. Kukuaknyo nan saroman, tapi kalau bantuaknyo,